Ssalamu ɛalaykum, azul xakum. Aytma, suytma, yenḍan iṭṭfan manima. D ayen iǧǧan ajmaḍ i waman, d ayen iǧǧan g Lmeɣrib, amux dakum qqaɣ zi Ṭanja ḥtta Lgwira, u ntettu ci dduwal islamiyya, u ntettu ci ɛawed aytmatneɣ Imaziɣen iǧǧan g lɛalam manima. Aytma inu iɛizzen, suytma inu iɛizzen, amux twarim neggwa ɣar ndint n Imzuren. Ixeṣṣa mimmi ɣa naḥ necnin ɣar ndint n Imzuren, amux tessnem, nhar-a ɣaneɣ dinni ad nseɣ tmenya n malṭat, ij n setta ipayasen qa ixettin, ij wargaz, ata dakum iniɣ min iɛna, u ɣaneɣ danita ɛawed ci n tmesrayin nneɣni, axs nessiwer, u dinni ij n tsuǧǧet n ij n xači zi Bni Ḥdifa, a tt-nseɣrux, u dinni ɛawed, amux dakum qqaɣ, ij n rebɛa n malṭat, ra nettat ɣas rebɛa n malṭat. Rux a kenniw qqimem akina, ata fi cum nawi amux dakum nniɣ, ɣa Imzuren a naḥ ad nsexxar. U nhar-a, amux tessnem, ayi Frank yudef-d, niɣ ci n terɛacin, ixeṣṣa labud axsent nessiwer. Lmuhim, amux twarim da, azgen melyun u 20%, walakin ugarin lbaraka-ya, nhar-a da tnayen lɛailat. Da, ij n temɣart zi Bni Ḥdifa, ɣas da 70%, nettat kali gi Hulanda. Dennay 30% n tsuǧǧet, dennay rebɛa n malṭat, d 10% i Ɛadil. Axs iqbel Rebbi lɛalamin, axs ig Rebbi lbaraka g temɣart-a. U da 50% n ij n ccab lɛaḍim, ɣas 30 iseggusa, inna iraḥ, amux dakum nniɣ, rebɛa iwdan, uc-asen lbaraka-ya, yessnin netta isqad-aneɣ, ɣas nnaḥ taniti d zzakat. Axs iqbel Rebbi lɛalamin, axs ig Rebbi lbaraka. U binnisba ɣaneɣ di setta ipayasen, teẓrim-ten, ad nẓar ma tafɛad, ɣaneɣ danita aytma inu iɛizzen, suytma, Samir Azeḥnun, netta, ra netta zi itiri gi Hulanda, itṣeddaq yemma-s tameqqrant, asent nuc 10%, 10% i ḥedd kfus, i temɣarin-nni mi ɣa naḥ ɣar ufist, aqad iqbel Rebbi lɛalamin, u da ɛemmi Milud, ra netta zi Hulanda, ɣas daniti 20%, a tt-nseɣrux d rebɛa n malṭat, u ɣas da setta ipayasen gi ṭumubil, u da ij n ssiyed qqan-as Ḥasan, ata axs nekk, amux dakum nniɣ, x lḥanut ipayasen gi Bni Ḥdifa, a nekk sissin tlata ipayasen. Rux qqimet akina, acku mnawi ɣa maz nfetti tsuǧǧet, ad tẓarem tsuǧǧet n 30% s waṭṭawen-nkum, ayyuz i kenniw. Aytma inu iɛizzen, suytma, amux twarim aqc setta ipayasen n Ɛizi Milud, ad t-iḥfeḍ Llah taɛala. I ddɛam akid ass-a g Ɛizi Milud, ak xači Ḥajja, s ccifa in ca Llah deg lfa. Ad tiri mliḥ, ad t-iḥfeḍ Llah taɛala. U Ɛizi Milud, amux dakum nniɣ, mačči setta ipayasen waha. Ɛad ad aɣ-teḍfam, ad naḥ ad nawi malṭat n Ɛizi Milud. Ɣas ina rebɛa n malṭat n reqṭen, tinni n lemliḥ, tinni 500 duru, walakin ugirin manaya, ma ɣa iraḥ, xeṣṣa tessnem ma ɣa iraḥ manaya, iraḥ i iwdan ibbaḥen, i iwdan itugden Rebbi lɛalamin, i iwdan itsedḥan, timɣarin-a tina tibujirin aqant g tnayen-nsent, ɣasent tlata n darwa-nsent msakanat, qa ma ǧǧant g ufist, ra rezzun kaɛ nhar-a, walakin lweqt ur daɣ-nsemmeḥ ci, ay aytma inu iɛizzen a suytma, in ca Llah, biḥawlillah, amux dakum nniɣ, lu tecca tafa ɣas nḍmaḥ, taruxa, ntsexxa, ala ḥeqqa zi ssiḥ Bni Ḥdifa aṭas d abrid. Iwa d manaya, min dɣa neksi ɛawed, akum t-id-nṣewwar ad tẓarem. Cri manaya teggit, s vidéo, s kamira, iwdan d-isqadan, kulci. Netmenna-yakum, in ca Llah, ad tiri mliḥ s kulci-nkum, am nni dakum qqaɣ ar mtayni tipubriten, amma lɛedyan ad mten. Ad tmetten axcmi tesran fran, qa iɛawen fran, iɛawen fran, ad mten. Kenniw min teggem, teggem i Rebbi lɛalamin. Amma lbacar ur nthemmin cnin. Cḥal i nnan, azeggaw mi ǧǧa ddunya qqan, min yin, min qḍan. Bilɛaks, nitni ɣa yaḥen g leɛdab. Yalla, uc-as lemliḥ i wayyaw. Ɛla da jjihta. Ta, zeɛma bac ad tessnem, necci ra ntekkes-asen leɣben, ha. Zi kulci, zi min texsem, ha lxaṭani. Ha mux as-qqan, ha lḥimeẓ. Ha lefdawc. Ha leɛdes. Ha tamriqt. Ǧubit. Nnaḍafa, ha. Ccampun, nɛam a sidi. Dduc. Wan leqcuɛ. Wa ɣa uzeǧǧif. Ayyih, aqec tidi. Nnaḍafa. Aruz. Aqa mux itraḥ. Afi nṣ ssaɛa ssniwt, amek txeǧǧa-sen din ɛacin uǧici, ad teggim ikki s luffu. Ad tessnem ma itraḥ wagra-nkum. Ha, qect ha. Ha mikaya min-s. Yak ayya. Amek si mikaya nneɣ nɛaw. Fata fan ɛad ccɣel ani nɛemmaw. Ɣas lḥeqq ad icmaḍ li lmeskin. Atay, ma da ɣa uǧǧi udɣem lemliḥ, lla. Ma da usi udɣem ṣḥab lxarij, us tɣayawin. Iḥamucen xza ɣayta, xelleḍ. Ssalabut cwin ɣayta, bac asen-iɛjeb lḥal iḥamucen ikkuḥen. Uǧi ca tṣfaḍ ḥdi wdan imeqqan nuha. Jmaḍ lin ssa. Aqec, mantika. Lqahwa. Fromage. Aqa ha. Ijj n mlyan Danone. Fromage ɣas d adnayen. Wama d min. Ɣas lḥeqq ad isu adnayen, lɛawaṣir uǧi jwa, ha. Ɣas lḥeqq ad ic confiture. Iḥamucen-nni ɣef mi teɛjib-asen raybi. Aqet ma yetɣani. Ha raybi. Ha chocolatée. Cati chocolatée. Ad ic lmeskin. D acfan. Anu-yas d 8 kilu n ssukar. 5 lyatur n zzit. Ijj n 5 lyatur n lixya. Aqernin txun caywan, icten lɛadi, icten lfus. Ruxda 1600. Manas kulci 1600. Ana ḥabu lxuḍat d lfawakih. Ad nawi 500 duru, 400 duru n lxuḍat d ijj uyaziḍ. Zi ssinni, ad nawi ijj n 5 lyatur n zzit amta, 900. Haqa, aw mi qqan tsuǧǧit n lmeskin. Ta tsuǧǧit. Yalla, ackum iḥfeḍ Llah taɛala. Muḥemmed, ɣak d aṛemman, cḥal iga aṛemman-a? Mani s-d-yusa? Rɛaba n Druggut, msaman, tbarek Llah. Aqa bettix. Rɛrayec. Allah, rxir, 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 tbarek Llah. Uḍir a Muḥemmed, cḥal iga wa? N Meknas. N Meknas. Zniber. Zniber. Cḥal iga? Wati iga 26 duru. 26 duru. Tteffaḥ? Tteffaḥ iga wati. Azeggaɣ, ura cḥal? Kif kif. Kif kif. Lcin? Lcin iga 7 melyun. Firas? Firas wanti d Aruca 60 duru. U tiri n wa? Aruca, Spanya. Spanya. Lmeɣrib d acu? La, Lmeɣrib firas ikemmel. Walu, ikemmel. Aqa ɣinat, Arif. Ih, Arif wa d Arif iseqqan. Cḥal iga wa? 100 duru kilu. I tanita? Tbarek Llah. Mac tusa ta? N Cqran ma? Tbarek Llah. Usamma. Zat Usamma. Zzbib? Zzbib Usamma. Zzbib Usamma cḥal iga? Zzbib wa 70 zat. Usamma. Ih, cḥal iga i kilu? Maca d abbaḥ. 6000. 6000 i kilu. Tbarek Llah. Taxsayt cḥal a Muḥemmed? 24, gaɛ wa cḥal. Rebs rwafa. Rebs rwafa. N Ayt Tuzin. Cḥal iga? 100 duru icten. Ifus. Iǧǧeft. Icemrač. Icemrač 90 duru. Leḥlu. Leḥlu 90 duru. Tbarek Llah. Iya, xca ajer ḥal a xuya Muḥemmed. Ila xsayt-a? Axsayt n seksu. 90 duru. 90 duru. Ad ig Ṛebbi lbaraka. Muhim, umatna Muḥemmed, xa qedda stop, stop amezgaru n Imzuɛen, Bellefqi, aqet ma iga tcagel ɣemmater. Ɣas da illa lemliḥ. Ayi, tmqatal ak zzman, ɣas da lbanan, lbaquq, ɣas da aɣaḍir, tteffaḥ. Min texsem aqet ɣas daniti. Ha. Rxi lɛam a sidi. Ṣafi. Umatna Muḥemmed, xa qet akin-aɣ daniti. Aqet xuya Muḥemmed. Ac iḥfeḍ Ṛebbi lmerḍ-inu. Allah yerḥem lik lwalidin. Taḥiyati. 60 in ca Allah, Muḥemmed-inu, 60 in ca Allah. Cek d ij linsan d aṣebḥan, uci txessir xi a xay Muḥemmed, ṣaraḥa. In ca Allah, a xuya Muḥemmed. Taɣyayt, taɣyayt a Muḥemmed, u tirin. Taɣyayt n Ccili. Hakda, tamment, tamment taḥwarit, u tirin. Tagi tiga 600 dirhem, tagi tiga 350 dirhem. 350 dirhem, 35 uru, 60 uru. Lɛam ikmer. Lɛam ikmer. Qa ku tiri n uzuy ma. Lli ixelleḍ, zuy n lɛam. Aywa. Muḥend, cḥal igi ssuq xafi? 500 uru. 25000. 25 uru. Ak uyaziḍ, ih. Ak uyaziḍ. Ad ig Ṛebbi lbaraka. Ad ig Ṛebbi lbaraka. إن شاء الله. Baraka, baraka. Baraka, baraka. Lmuhim, aqa nusi-d a ṭṭalɛi bac a nseɣ malṭat. Ɣas da. Kur markat n malṭat aqa-tent ɣas da. Wi itegga kan ijj n ttaman d aṣebḥan, nnan ixeṣṣen ci n ḥajet, ad yas da a xuya Muḥemmed Ṭṭalɛi, aqa dagi Qisariya, ɣas da leḥwayej kulci n texsem, ad ig Ṛebbi lbaraka. Leḥwayej-nneɣ aqa-n 2, 4, 6, 8. Lmuhim aqa lḥanut-ines, nnan ixeṣṣen ci n ḥajet, a ɣas d-yas. Ɣas ikuda, ɣas kulci. Am ux twarim, da tmenya n malṭat, aytma inu ɛizzen, suyetma, da ɣa rebɛa n Ɛizi Milud, nni ǧan zi Hulanda, ttseddaqin-t ɣa tufist i Bujir-nni. Ṭṭalab ccifa i xači Ḥaǧa, in ca Llah, a s-d-yawi Ṛebbi ccifa. U dinni rebɛa n xači zi Bni Ḥdifa, tiri gi Hulanda ra nettat, a tt-iḥfeḍ Llah taɛala, s ij Ṛebbi lɛalamin ddeɛwa-ines. Allah yetaqebbel. Lmuhim, ruxa aqa dinna 20 Ɛizi Milud, 2000 n Ɛizi Milud, zi Hulanda. Ṭṭalab ccifa i xači Ḥaǧa, a s-neg rebɛa n malṭat-ines. U dani tiɛawed, din 20 n xači zi Hulanda, a tt-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, txeǧǧ-as rebɛa n malṭat, ruxa nxeǧǧ s umata. Ih, ẓer. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqa tmenya n malṭat. Ya Ṛebbi lbaraka, in ca Llah. Walu. Ammen iqqa. Ca si zect. Ammen. Ṣṣeḥḥa u rraḥa.